بيته وأهل بيته ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي وسيدنا قطب الرباني الشيخ عبد القادر الجيلاني وجميع ساداتنا آل أبي علوي وجميع الأولياء التسعة في جزيرة جاوة وجميع ذرية سيدنا الحسن وسيدنا الحسين وأصولهم وفروعهم ثم إلى أرواح ساداتنا الصوفية أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها ثم إلى روح سيدنا الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري وأولاده الجميع الحبيب محمد المهدي والحبيب أبي بكر وسيد الوالد الحبيب حسن وسيد الوالد الحبيب سالم ثم إلى روح سيد الوالد الحبيب عبد الله بن محمد بن شهاب الدين وسيد الوالد الحبيب عبد القادر بن عمر بشير الحسني والحبيب محمد بن علوي بن عباس المالكي الحسني ما إلى روح سيدنا الحبيب حسن بن محمد الحداد والحبيب حسين بن أبي بكر العدروس والحبيب عبد الله بن محسن العطاس والحبيب أبي بكر بن محمد السقاف والحبيب صالح بن محسن الحامد والحبيب أحمد بن علوي الحداد والحبيب عبد الرحمن بن عبد الله الحبشي والحبيب علي بن عبد الرحمن الحبشي والحبيب حسين والحبيب علي بن حسين العطاس والحبيب سالم بن أحمد بن جندل والحبيب أحمد بن عبد الله بن حسن العطاس والحبيب شيخ بن سالم بن عمر العطاس والحبيب عمر محمد بن هود العطاس والحبيب محمد بن علي الحبشي والحبيب عبد الرحمن بن محمد الحبشي وأصولهم وفروعهم والحبيب عبد القادر بن محمد الحداد والحبيب منذر بن فؤاد المساوى وأصولهم وفروعهم ما إلى روح جدي كي حاج مصنف بن دور حاج إلياس بن هدي شهر بن هدي سامع بن بك جهرا والوالد حاج السوفياني بن ديدة وحاج سليمان بن قريش والوالد حاج جمال الدين مالك المهدي بن هدي حلواني بن هدي رايا بن هدي ناوي بن هدي تامين بن حسام بن بك جهرا وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح كياي حجي محمد خليل بنكلان وكياي حجي هاشم أشعري وكياي حجي بسي سنزوري وكياي حجي عبد الله فقيه لنيتان وكياي حجي محمد فاروق وكياي حجي محمد أرواني وكياي حجي أحمد بشير وكياي حجي ساقي أحيا وكياي حجي محمد شافعي هدامي وكياي حجي شافعي حمزة وكياي حجي مقري أزهاري وكياي حجي حسن بصري وكياي حجي نور الدين سديد وكياي حجي عبد الرحمن سعيد وكياي حجي مخضر لطفي وكياي حجي محمد نعيم وكياي حجي زين الدين أمزاد وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ini gelap nggak lampu? Kalau nggak nyalain. Yang ini gelap nggak? Kayak kurang terang ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم يا الله لبكن رحمات pada junjungan kami memberi syafaat kepada umat sebagai obat hati sebagai penyejuk jiwa memberikan cahaya kesehatan jiwa memberikan cahaya kesehatan jiwa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatiha
وصحبه وسلم يا الله كامس menghadap kepadamu, mengharap rahmat dan ampunanmu. Lindungilah kami dari azab alam barzakhmu dan bebaskan kami dari api neraka dan bebaskan kami dari api neraka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والتذكر والتذكير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير ابتغاء وجه الله ورضاه وقربه وثوابه. اللهم يا من مقاليد الأمور كلها بيده وإليه يرجع الأمر كله يا فتاح يا عليم افتح لنا فتحا قريبا يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي زدني علما ووسع لي في رزقي وبارك لي فيما رزقتني واجعلني محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعل لي وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. يا كثير النوال يا حسن الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال فلك الحمد ولك المنة ولك الشرف على كل حال. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ووالاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, hadirin segenap jamaah majlis ahbabus salihin yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semuanya pada malam hari ini termasuk orang-orang yang mendapat jujuran rahmat, taufik, hidayah, maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ayyuhal ahbab, kajian kita pada minggu ini adalah kajian fikih dengan masih dalam kitab At-Taqriratus Sadidah. Ya, yang pembahasan kita kemarin pembahasan mengenai babul ariyah, bab yang membahas tentang hukum meminjam, ya, minjem. Nah, kemarin sudah terakhir tuh ya di halaman 109 terakhir ya, dan mengenai hukum akad jariyah, ya, hukum akad jariyah yang terakhir kita bahas itu al hukmu ba'dan tihai muddatil ariyah, hukum setelah habis masa meminjam, masa pinjaman. Kalau masa minjem udah habis, misalnya Fadil minjem saya kepada saya motor, saya bilang Dil pakai ini, ya sejam aja Dil ya, anu mau pakai habis itu mau ngajar, ya siap Ustaz. Gimana Ustaz kalau lewat dari satu jam? La yajuzul intifa'u bil ariyah, itu ya, terakhir tuh ya, udah bahas ya, kita ulang ya. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu anhu al hukmu ba'da intihai muddatil ariyah muddatil i'arah, hukum setelah habisnya masa i'arah, masa meminjam.
La yajuzu, tidak boleh, ya, tidak boleh al-intifa memanfaatkan bil-ariyah terhadap barang pinjaman idan tahatil muddatu, kalau masanya sudah habis. Oh, gak boleh dipinjam sejam-sejam, ya, jangan lebih ente dibawa lagi. Ya udah dipinjam, masih untung dipinjamin, ya, dibawa lagi. Besok-besok agak gue pinjamin lagi loh, lamaan gitu ya. Tahu diri juga kalau kita minjam. Wa takunu amanatan 'indal musta'ir, dan ada apa pinjaman, barang pinjaman tadi amanah, menjadi amanah di mana? 'Indal musta'ir, di orang yang meminjam, ya. Baik. Jadi ini habis masanya kapan Ustaz? Tergantung. Kalau minjeminnya dikasih waktu, ya, 1 jam, ya berarti setelah 1 jam habis. Atau enggak dikasih waktu, Ustaz, saya minjem motor ya, kata Fadil. Pakai dulu, ya. Udah gitu kira-kira setengah jam balik dia, balikin motor. Nih Ustaz motornya, ya, ana balikin. Berarti kalau udah dibalikin, udah habis masa minjemnya. Kalau ente mau pakai motor ana lagi, minjem lagi, enggak boleh. Ah, Pak, saya udah masuk ke dalam, ambil lagi motornya. Ya, atau sepedanya. Udah, ana tanya, lah, sepeda hilang lagi nih. Dil, tadi sepeda motor mana? Saya pakai lagi Ustaz. Lah kan udah dibalikin. Ya saya perlu lagi. Ya, bilang lagi, Dil. Ya. Kalau udah mulangin, namanya udah selesai masa minjemnya. Kalau mau pinjam lagi, ngomong lagi, akad lagi. Paham kira-kira nih? Ya, gitu ya. Jadi habisnya masa meminjam itu, kalau dibatasi waktu dengan waktunya habis. Tapi kalau nggak ada batasan waktu, dengan mengembalikan barang pinjaman. Kalau sudah dikembalikan, berarti udah habis masa peminjamannya. Jelas ya? Baik. Kemudian, dhamanul ariyah. Ya, dhamanul ariyah, dhaman ini ya, menjamin barang pinjaman. Arti menjamin di sini apakah kita harus ganti atau enggak kalau barangnya rusak, itu maksudnya. Namanya barang ini apa, terjamin. Terjamin itu maksudnya ya diganti kalau seandainya terjadi sesuatu. Apakah wajib kita minjem sepeda, tiba-tiba sepeda rusak? Ganti enggak, Ustaz? Gitu ya. Yadmanul musta'ir al-ariyah. Yadmanu, wajib menjamin, atau menjamin sini mengganti gitu ya. Wajib menjamin atau mengganti siapa? Al-musta'iru, orang yang meminjam. Al-ariyata, barang yang dipinjam. Kalau rusak, ya, wajib ganti. Ustaz, saya minjam motor, ya. Tahu-tahu jalan licin, leset, jatuh, hancur tuh motor. Spion pecah, spakbor pecah, bolang-bolang, Ustaz, nih motornya. Lah, kok gini, Dil? Ya, Ustaz, ya, licin banget, Ustaz. Ya, enggak cuma saya doang, yang lain pada kleset semua. Ya. Terus gimana, Dil? Ya udah nih saya balikin, ganti Dil. Ya, minjem rusak kagak diganti, ganti wajib hukumnya, wajib mengganti. Sawaun ta'adda, baik dia sengaja apalagi ya, aulam ya ta'adda, atau enggak sengaja ya. Minjem begitu, minjem jemput ceweknya, jemput bininya misalnya ya, atau jemput bebeknya, minjem motor sama kita, saat minjem mobil ngapain, jemput calon Ustaz, ya udah hati-hati ya, ya udah. Lagi naik mobil, berantem berdua. Katanya lu selingkuh ya? Oh, berantem. Pecahin kaca. Mobil siapa lu pecahin? Ya. Gimana tuh? Ganti. Ya. Sengaja. Atau enggak sengaja tadi kecelakaan. Ya. Tetap ganti. Min ghairil istimal al-madzun fi. Tapi gini gantinya itu. Min ghairil istimal. Dari selain penggunaan. Ya. Al-madzun fihi. Yang diizinkan dalam menggunakannya. Itu kalau ente menggunakannya ya, penggunaannya itu sesuai dengan izinin, ini enggak ganti. Cuma kalau misalnya gini, Ustaz, saya minjem buku buat apa? Mau saya baca, Ustaz. Saya mau paham masalah yang tadi. Saya pinjam bukunya. Ya baik, pinjemin. Ini buku rusak. Rusaknya ngapa? Kalau rusak gara-gara dibaca, kena tangan, kotor, itu nggak apa-apa. Tapi kalau rusaknya buat nimpuk orang, ya, nimpuk orang, berarti kan nggak sesuai dengan izinnya. Nah ini wajib kan? Ganti, sengaja atau nggak? Nggak sengaja, ya. Berarti tadi kalau mobil dipinjam rusak, tapi penggunaannya sesuai penggunaan. Ya. Saya mau ini Ustaz, mau pakai minjem mobil, mau kemana? Ke Parung, yaudah pakai. Ya, tahu-tahu jalan ke Bekasi, lu. Kecelakaan di mana? Bekasi. Lu bilang ke Parung. Ya sekalian Ustaz, habis dari Parung ke Bekasi. Nah, berarti enggak sesuai di akad itu. Wajib ganti. Ya, paham kira-kira? Ya, baik. Kemudian
ويضمنوا الزيادة الحاصلة أثناء العارية dan dia wajib menjamin az-ziyada tambahan al-hasilah yang hasil yang ada athna al-ariyah di tengah-tengah meminjam. Idza kanat muttasilatan kalau tambahan tadi bapak menyambung bersatu dengan barang pinjamannya kasiman seperti gemuk. Gemuk gini misalnya. Kita minjem kuda. Minjem kuda nih. Ya. Ustaz saya minjem kuda Ustaz seminggu kan antum lagi enggak pakai juga kan? Iya nih. Anu luar kota ya. Pakai dah kuda anak. Kuda nih, kan kuda dipanit. Ya. Nah, itu kuda selama masa peminjaman misalnya sebulan dah, ya. Sebulan dua bulan kan lama tuh. Ketika dipinjam sama Taufan, dikasih makan sama Taufan gemuk. Ya kan? Nah, itu samin namanya tuh gemuk tuh, ya. Karena dikasih makan. Awalnya waktunya enggak segemuk itu, cuma karena ngasih pangannya bagus, gemuk. Ya. Pas ana lihat lah gemuk tuh. Iya, Ustaz, saya kasih makan nih, gitu ya. Udah selesai makanya. Minum lagi Ustaz. Apa ya lanjutin ya? Apa dah? Masih belum perlu. Sebulan, dua bulan, pas tiga bulan dibalikin kurus. Gimana? Wajib ganti tuh. Ganti apa ya? Siapin makanannya. Gitu, paham? Jadi kalau sesuatu yang menempel sama benda yang kita pakai, yang kita pinjam, itu kalau rusak, kita wajib ganti. Gitu ya, wajib jamin. Wa ammal munfasil, adapun kalau yang tambahannya itu misah, terpisah dari benda yang kita pinjam. Fala domana, maka tidak wajib doman, enggak wajib ganti. Kan nasli, seperti punya anak al-aulad, kita minjem apa namanya onta atau kambing. Kambingnya tahu-tahu selama masa kita minjem hamil terus melahirin anak, anaknya mati, kita enggak wajib ganti. Karena kita minjem kambingnya bukan anaknya, gitu ya, karena terpisah. Wal laban, begitu juga susu. Ya, susu itu juga kalau susunya yang pertamanya pas dipinjem ada susunya, terus tiba-tiba pas kita mau ambil susunya kempes ya payudaranya, ya ini mana nih susunya tadi ada kemarin, ya mau tahu ganti nggak wajib ganti ya, karena susu itu bukan bagian yang nyambung tapi terpisah ya. Semua kayak ini yang terjadi kalau kita mah ya, kalau benda mati apa kira-kira yang terpisah, nggak ada kayaknya, ada nggak? Mobil terpisah apa? Nggak ada. Hah? Bensin, ya kalau bensin kita kalau ini gini, kita kalau akad minjem mobil kan sama bensin gitu ya. Kalau bensinnya habis ya tergantung akad sih. Ya saat pinjem mobil saat ya kita pinjemin full. Balik kosong, ya songong namanya itu. Iya benar. Songong kecuali makanya waktu minjemin bilang, ya udah pakai tapi isi bensin ya. Nah itu. Itu berarti wajib ngisi itu. Ya. Dan permasalahan kalau seandainya enggak ngisi. Ya, bensinnya habis. Bensin kan termasuk bagian yang terpisah. Ya, berarti enggak wajib doman. Enggak suruh ngisi. Ya tapi lu enggak tahu diri aja. Udah minjem ngabisin bensin, kotor lagi mobil. Ah benar-benar dah. Besok-besok punya bagian kasih, jam lagi Ustaz, oh enggak. Kasih, ambil dulu. Dorong itu ke pom bensin itu. Ya. Baik, kemudian wayadmanu qimataha, dan dia wajib mengganti qimata harga benda pinjaman tadi. Misalnya tadi minjem sepeda rusak. Mana sepedanya? Hancur Ustaz. Loh kok bisa hancur? Saya jatuh, kelindes truk. Wah, penyek Ustaz. Nggak bentuk udah ya halo, terus gimana ganti ya. Nah sekarang kalau mau ganti, apakah ganti itu harga ketika benda itu rusak atau waktu dia minjem, kan beda-beda ya. Dia waktu minjem misalnya sepeda itu bulan Januari, minjemnya lama setengah tahun misalnya ya kan, setengah tahun pas mau kita meminta barangnya rusak hancur ya, gimana apakah ganti pada harga waktu minjem atau waktu rusaknya itu. Wayat manu qimataha, dan wajib mengganti harganya benda barang pinjaman tadi fi yaumit talab, di hari rusaknya benda tersebut. Ya. La fi waqtil i'arah, bukan pada waktu minjem. Itu karena kan harga turun, ya kan? Minjem handphone waktu beli iya, waktu minjem sih baru harga seminggu ya dia beli, pas dibalikin udah harga 2 bulan kan harganya beda. Barang baru sama barang bekas tuh harga beda.
ya, nggak bisa dimungkiri. Jadi ngikutin harga ketika rusak. Begitupun seandainya kalau bendanya ini benda antik, berarti kan semakin lama makin mahal, ya. Misalnya dia minjem mobil atau Vespa Cingipul, kan barang antik itu, ya, jarang yang punya. Waktu minjem tahun 2020, tahun 2000, dibalikin 2010, 10 tahun minjemnya, ya, wah rusak Cingipul, motornya kan tabrakan hancur. Ya. Gantinya apa? Gantinya harga waktu rusak. Nah, waktu rusak motor Cingipul tuh 10 tahun lebih tua dibanding waktu minjem, makin mahal, makin antik. Waktu beli misalnya berapa? 5 juta, sekarang 7 juta itu kalau saya beli. Karena kalau kita beli barang itu lagi antik, nggak mungkin 5 juta karena makin tua makin mahal gitu. Paham kira-kira nih? Ya. Tapi umumnya barang itu kalau yang umum yang normal semakin lama makin turun harganya. Ya, makin turun harganya. Jangan barang, manusia juga gitu. Ente mau nikah sama perawan masih muda sama perawan tua, mahalan mana? Yang masih muda mahal. Ya, kalau udah tua rada murah, ya, udah banting harga dah daripada nggak nikah, ya kan? Ente nikah sama perawan dibandingin sama janda, murahan mana? Umumnya murahan janda umumnya. Kenapa? Second, bukan barang baru. Itu udah ya udah umum dah begitu, pasti rata-rata begitu. Kecuali ya dalam kasus tertentu, misalnya jandanya orang kaya, misalnya itu lain cerita dah, ya. Nah, tapi kalau umumnya enggak, lebih murah. Makanya kalau dalam bab pernikahan, kalau mahar itu kan kalau dia perawan, ya maharnya itu minimal mahar misil. Mahar misil itu mahar yang sesuai atau sama dengan perempuan yang sekelas sama dia dari keluarganya. Misalnya istri Ana nih, Ana mau nikah sama istri Ana, kalau nggak ada perjanjian maharnya berapa, nggak ada omongan, maka Ana minimal bayar mahar misil, nggak boleh kurang dari mahar misil. Mahar misil gimana? Bisa lihat dia punya saudara perempuan nggak, kakak adik udah nikah, oh dia punya kakak, berapa kakaknya dulu maharnya, nah, itu minimal gitu, ya. Oh nggak, dia saudara cowok semua, nah, bibinya dari jalur bapak berapa maharnya, nah itu harus kita pikirin itu. Kecuali dari awal udah ada omongan, maharnya sekian ya deh, abang nggak punya duit nih, ya Indomie aja ya satu dus. Ya, kemarin malah sedal jepit itu sampai viral, ya kan? Kata istrinya daripada buat ini mendingan buat kehidupan rumah tangga aja kan gitu. Jarang-jarang gitu. Sedal jepit 15.000, masya Allah ya. Pikir ceweknya jelek, enggak juga, cakep juga. Wah luar biasa. Gitu. Bang Omar jadi pengen lagi itu, jadi yang begitu. Ya. Gak suka Mas Kawin. Mas Kawin lagi. Iya Mas Kawin lagi ada mana ya? Iya. Baik. Kemudian jadi kita enggak wajib, kita wajib mengganti harganya ketika barang itu rusak, bukan ketika waktu minjem. Illa kecuali idza kanatil ariyatu, apabila adanya barang pinjaman tersebut ghairu madmunah, tidak dijamin. Tidak jamin maksudnya tidak wajib diganti. Ada barang pinjaman yang kalau rusak kita enggak wajib ganti. Wahia yaitu kama law ista'ara, seandainya orang meminjam min mustajirin, dari orang yang nyewa. Ana nyewa mobil ke Solah. Solah punya mobil. Lah, mobil lo gue sewa ya. Ya mau apain? Mau jalan-jalan ya. Liburan nih. Nah, bulan sekolah. Ya. Berapa hari? 2 minggu dah. Ya, gue mau ke Jawa. Ada ini teman kita mau ke Jawa 2 minggu ya. Gue mau ke Jawa nyewa mobil. Oke, siap. Ya. Ana yang minjem sama yang nyewa sama Solah. Ana pinjemin ke Maul. Rusak sama Maul. Ya. Gimana itu ya? Meminjam benda dari orang yang nyewa, fala yadman, maka enggak wajib ganti. Ya. Enggak wajib ganti siapa? Si Maul yang ganti Ana. Ya, yang ganti Ana. Ya, orang karena barang-barang apa namanya sewaan itu ya enggak boleh kita pinjemin ke orang lain. Gitu ya. Apa namanya di sini kadang dia annahu naib anhu ay al mustajir la yadmanu fakadahu, termasuk juga ana mustajir nih, ana enggak wajib, enggak ya, beda hukumnya ya. Kalau ijarah sewa menyewa itu yadnya yad apa namanya bukan yad dhamman tapi yad amanah, artinya kalau rusak tapi enggak sengaja ya, ana nyewa rumah misalnya rumahnya bocor ya, emang kondisi cuaca ana enggak wajib ganti, yang nanti yang punya rumah gitu ya. Nah sama tadi ana nyewa mobilnya kalau ana pakai dengan cara normal ana pinjemin ke Maul ya, seandainya ana yang pakai itu mobil
mobil itu kan kalau seandainya rusak, misalnya bannya tahu-tahu bocor, kita nggak tahu, ya kan? Namanya kondisi jalan atau apa remnya blong, kita nggak tahu. Namanya kita nyewa mobil. Maka yang wajib ganti siapa? Ya punya mobil. Nah, karena si Ana yang nyewa sama seolah nggak wajib ganti, maka yang Ana pinjemin pun nggak wajib ganti karena dia pengganti Ana. Gitu ya? Gitu paham kira-kira nih? Ya? Ya, karena Ana tangannya ya ayatnya ayat amanah bukan ayat doman, tangan amanah bukan tangan doman, tangan ganti, maka yang Ana pinjemin kalau dia make rusak tapi tanpa disengaja ya, maka dia juga wajib ganti sama seperti Ana. Jadi yang ganti siapa? Yang punya mobil. Ini bocor nih, badan meledak. Misalnya. Kok bisa? Ya enggak tahu nih jalanan nih. Namanya copot. Ya, itu mungkin wajib apa yang wajib ganti ya yang punya benda, yang punya barang tadi. Itu kalau sewa menyewa. Beda sama pinjam meminjam. Beda ya. Baik, kemudian suratul Ariyah, contoh minjam ghairul madmunah yang tidak wajib ganti. Idza sa'ara Zaidun, jikalau meminjam siapa Zaid min Amrin dari Amr sayyaratan sebuah mobil. Wa Amrun dan Amr qadis tajaroha min Bakrin, dia sudah nyewa mobil tersebut dari Bakar. Tadi itu orang contohin. Ana minjem nyewa mobil sama Solah. Nah, mobilnya Ana pinjemin ke Maul, itu kan boleh nih ya. Itu masalahnya doang apa enggak itu masalahnya. Ya. Fala yadmanu Zaidun, maka tidak wajib mengganti siapa Zaid idza talifati sayyarah, ya, apabila rusak mobil tersebut biduni taksirin tanpa ceroboh, tanpa ada kecerobohan. Kalau rusaknya karena enggak ada bukan karena ceroboh, ya namanya mobil kita enggak tahu remnya blong tadi itu, kan pas rem habis misalnya gitu ya, bannya meledak, ya kita enggak tahu. Kan emang kalau di jalanan kondisi kita enggak tahu, bukan disengaja. Ya, maka dia enggak wajib kan ganti. Wala yatmanu kadzalik, kan juga tidak wajib ganti. Kadzalik seperti itu juga al-mustajir al-amr, ya. Orang yang nyewa si Zaid enggak wajib ganti. Ya tadi ya, Zaid kan minjem mobil sama Amr, padahal Amr itu punya mobil itu mobil sewaan dari Bakar, ya. Maka ya si Amr enggak wajib ganti, begitu pula si Zaid. Gitu ya, dua-duanya enggak wajib ganti. Jadi yang benar siapa? Yang punya mobil, si Bakar. Ya. Fala yatmanu kadzalikal mustajir, maka juga tidak wajib mengganti juga sama seperti itu siapa al mustajir, orang yang menyewa mobil tersebut yaitu Amr. Kenapa li anna yadahu, karena tangannya Amr itu yadu amanah. Dalam ini istilah fikih ya, tangan orang yang menyewa tangannya tangan amanah. Amanah itu berarti ente ada pasrahin sama dia mobil. Ya. Kayak gedung ya, ente ada pasrahin sama dia gedung, berarti apapun yang terjadi bukan yang tanpa disengaja ya bukan kesalahan dia karena ente kan menyerahkan. Nah, kalau udah menyerahkan rusak tanpa kecerobohan, maka pemilik benda itu yang ganti sendiri. Makanya kalau kita ngontrakin rumah, ngontrakin ruko, misalnya gentengnya bocor, ya kerannya rusak, sebenarnya yang wajib ganti yang punya rumah, bukan yang nyewa sebenarnya. Cuma kan kenyataannya enggak gitu. Keran rusak, ya kita laporan nih keran rusak, ya ganti, kan enggak make gitu. Harusnya enggak gitu. Ya kan saya make biasa aja. Ya. Apalagi kalau misalnya rumah itu udah berapa kali disewain, kita nggak tahu pas giliran kita apesnya rusak, ya kan? Awalnya agak rusak, tapi waktu saya taruh bagus, ya kan? Kita nggak tahu yang pakai sebelumnya gimana, gitu ya. Jadi yang ganti siapa? Yang punya benda, yang punya barang tadi, yang menyewakan bendanya tadi, gitu ya. Ini pelajaran buat kita kalau nanti kita punya kontrakan misalnya, ya, punya persewaan mobil segala macam. Kalau rusak, ya kita yang nanggung, bukan yang nyewa, bukan, ya. Kecuali dengan ceroboh. Gimana Pak bisa rusak? Saya getok tadi. Kesel banget ya. Memukul bini agak tega, saya mukulnya keran. Pakai palu, pecah ya, ganti kalau gitu kita. Gitu, sengaja. Jadi kalau enggak sengaja enggak, pakai biasa, pakai normal aja, tahu tuh copot. Nah, berarti kita ganti yang punya rumah. Gitu ya. Baik, kemudian mu'natu raddil ariyah, biaya mengembalikan ariyah. Siapa yang biaya ongkirnya nih? Ya. Kita minjem handphone misalnya, kita bawa ke Bandung, ya berapa hari? Sehari. Emang lu Bandung berapa hari? Setengah hari paling, terus malam balik. Tahu-tahu ada kondisi khusus dia nggak bisa balik, ya banjir atau segala macam misalnya. Ya nggak bisa balik nih. Wah gimana? Harus gua bakal harus pakai handphone gua ini. Kirim ke sini. Ongkirnya siapa yang nanggung? Itu maksudnya paham? Kalau balikin barang pinjaman. Mu'natu raddil ariyah, biaya mengembalikan barang pinjaman alal musta'ir, itu wajib atas orang yang minjem. Masa
yang minjemin suruh bayar juga udah minjemin, bayarin ongkosnya juga yang bener aja. Ya, lu kan minjem balikin, ya, ongkosin. Li'annahu, karena sungguhnya mustair ini qabadhaha, mengambil barang pinjaman tadi limanfaati nafsihi, untuk manfaat dirinya sendiri. Kan buat lu, lu ngambil manfaatnya, sekarang balikin, udah dapat manfaat, ya balikin bendanya, yang nanggung gitu ya. Sampai sini paham? Paham ya? Kama qala sahibu Shafati Zubat, sebagaimana telah berkata pengarang kitab Shafati Zubat, yatmanuha wa mu'anar radi wa fi saumin biqimatin li yaumit talafi wa naslu waddaru bila dhamani. Yatmanuha, wajib mengganti ariyah ya, wa mu'anar radi, dan wajib juga bayar ongkos pengembalian, ongkir ya, ongkos pengembalian. Wa fi saumin, dan dalam masalah menawar-menawar harga, biqimatin, dengan harga liyaumit talafi, di hari ketika rusaknya benda tersebut. Kayak tadi itu benda rusak nih, barang rusak, ganti, ya gue ganti, tenang aja gue ganti, cuma gantinya harga minjem apa harga rusak ya. Lagi tawar-menawar gitu, hukumnya gimana? Hukumnya harga rusak, hari itu rusak gimana, berapa harganya, ya udah segitu ya. Kemudian wan naslu, adapun anak, anak hewan yang kita pinjem, wad daru, dan susunya, bila domani, itu tidak wajib loh domani, tanpa ada kewajiban doh doman mengganti, yang tadi saya terangin, paham ya? Baik. Kemudian hukmu i'aratil musta'ir al-ariyah li akhar, hukum meminjamkannya orang yang meminjam al-ariyah, barang pinjaman li akhar, kepada orang lain. Saya minjam handphone ke Ridho, karena Ridho handphonenya bagus ya, kameranya bagus, dia hasilnya kan bagus tuh, handphonenya mahal, seharga motor NMAX ya kan, katanya, cuman gak tahu juga sih, isunya begitu ya, nyatanya begitu. Yang punya murah, handphonenya mahal, biasa ya. Maksudnya murah do, apa murah hati do, murah hati. Iya, Bang Komar tuh kalau ngomong harus diterusin, kalau enggak kita jadi sultan sama dia. Ya. Nah, ini Ridho do, pinjam do handphone do. Iya deh Sat, mau pakai apa? Ini mau pengajian nih do, ya mau direkam. Handphone gua kurang bagus kameranya. Iya do, Sat pakai aja, pakai. Terus anak pinjemin lagi, Bang Komar lihat, Sat, handphone bagus tuh. Pinjam sama Ridho, pinjam Ustaz, cuma jalan-jalan nih, pinjam sama dia ya. Akhirnya anak kagak enak sama Komar, ya pinjam sama Komar ya, gak dipinjam ngambek, ya kan. Kalau minggu ngaji lagi Ustaz, ya ngaji lagi, ya pake-pake gimana tuh, ya ambek kan. Katanya di sini la yajuzu lahu, gak boleh lahu bagi musta'ir minjemin, gak boleh ya kan. Ridho minjemin buat anak, bukan buat Komar, kenapa jadi lu pinjam ke orang lain ya. Li'annahu, kenapa enggak boleh? Karena sesungguhnya musta'ir itu orang yang minjem, la yamlikul 'ain, tidak memiliki bendanya, walal manfa'ata, dan juga tidak memiliki manfaatnya ya. Jadi bendanya itu enggak bukan jadi hak milik, begitu pun manfaatnya bukan, tidak jadi hak milik, cuma sekedar make doang gitu ya. Dan pemakaiannya itu bukan jadi hak milik kita, diambil dipinjemin ya. Beda kalau kita apa namanya ngontrak. Kalau ngontrak itu kita bendanya nggak kita miliki, cuma kita miliki manfaatnya, ya. Nah, itu boleh kita pinjemin. Kita ngontrak buat kita pertamanya. Tahu-tahu teman kita pengen numpang. Fit, lu ngontrak iya. Lu numpang sini ya, nggak apa. Pakai duit fit, dipecat fit ini. Udah kerjaan, ya. Udah tua, nyuruh pergi lagi, marah-marah. Bingung, ya tinggal sini. Lu gimana? Menurut udah, pada lagi tempat lagi dah. Pergi sini nih. Boleh nggak gitu? Boleh. Ya, karena kita memiliki manfaatnya, dan manfaat itu bisa kita kasih orang lain. Tapi kalau minjem kagak, kita nggak memiliki benda, nggak memiliki manfaat, cuma sekedar pakai doang. Paham kira-kira nih? Ya, makanya Bapak bilang itu manusia itu yang, segala yang kita miliki itu cuma hak guna pakai doang. Ya, semua yang kita miliki cuma hak guna pakai. Kita nggak memiliki itu pada hakikatnya. Buktinya apa? Buktinya kalau kita meninggal dunia, boleh kita wasiat bawa ke kuburan? Nggak boleh. Ini kalau gua meninggal, handphone gua, mobil gua, motor gua masuk ke kuburan semua, nggak ya? Boleh, ya. Kenapa? Karena bukan milik ente udah. Begitu meninggal dunia, yang kita punya udah bukan milik kita lagi, nggak bisa, ya. Tadi kita nggak memiliki itu, cuma hak guna pakai doang. Sementara kita pakai, begitu meninggal dipakai orang lain ntar, gitu, ya. Nah, kemudian la yajuz, nggak boleh tuh ya, karena musta'ir, orang yang minjam itu tidak memiliki benda dan juga tidak memiliki manfaat. Kal malik wal musta'jir, seperti al malik, kalau pemilik memiliki benda, wal musta'jir, orang yang menyewa memiliki manfaat, gitu ya, dia pemilik manfaatnya.
Wa ya'samu idza a'arahu, dan kalau saya minjemin ke Bang Komar, gimana hukumnya? Wa ya'sam, dan berdosa idza a'arahu, kalau dia pinjamkan benda tersebut. Dosa. Ustaz minjemin, saya enggak ngaji lagi. Aduh, kalau enggak ngaji gimana, sepi enggak ada Bang Komar nih, ya. Tapi kalau saya minjemin dosa, gimana? Enggak usah pinjemin. Biar aja dia enggak ngaji. Berarti enggak ikhlas ngajinya. Ya. Iya. Semua itu kan diukur dengan ikhlas. Ikhlas itu Masya Allah berbuah manis ikhlas itu. Ada satu cerita yang di apa namanya, di Mekah itu dulu ada ulama, lupa namanya, zamannya pengarang kitab Iyanatut Thalibin itu ya, Syaimun Syato itu, seleting beliau itu. Ini ada orang pemuda naksir sama anak kiai, anak syekh ya, Arab cakep ya, cuma dia ini santri rada bandel ya, kan gak bisa sembarangan ketemu anak perempuan guru lagi kan, sembarangan lagi di Arab lagi. Nah akhirnya dia cari cara, gimana caranya biar gue bisa ngeliat perempuan terus yang kecantikannya. Akhirnya ini santri bandel ini jualan air. Nah, zaman dulu kan air beli ya, dianterin ke dalam. Nah kalau nganter ke dalam kan suka kelihatan tuh, kadang gak pakai jilbab ya. Kan ngeliat tuh, kalau orang Jawa bilang ngeliat ningnya, ning itu anaknya kiai itu ya. Nah akhirnya satu ketika ya, itu kiai bilang begini sama santrinya itu, ente ini jual air kok murah gitu kan, bawa kiai nyari berkahnya gitu kan ya, nyari berkahnya, padahal sebenarnya mau ngeliatin anaknya kiai itu, naksir dia ya. Kata kiainya itu, anda tertarik sama ente nih ya, ngaji rajin, usaha rajin ya, mau gak ngajurin sama anak-anak gitu ya. Waduh, mantep nih emang ya, pucuk dicinta ulang pun tiba nih, mantep pas banget nih ya. Kata dia, oh mau ya, mau, tapi pantas gak kiai ya, kalau mau gak apa-apa, tapi anak kasih syarat. Apa syaratnya? Anak mau ente sholat 5 waktu selama 40 hari di shof awal di Masjidil Haram. Sekali lewat, gagal. Waduh, syaratnya tuh suruh jamaah di shof awal ya, dari awal waktu pokoknya, setiap waktu sholat selama 40 hari. Siap gak? Siap kei. Emang dia niatnya pengen dapetin anak kiai, ya kan? Ini dia nih caranya nih, gitu ya. Akhirnya apa? Akhirnya bener dia diusahain sama dia tuh. Dia sholat tuh ya. Awalnya gak ikhlas sholatnya ya, pokoknya sholat yang penting dapetin anak kiai aja gitu. Sehari dua hari, niatnya itu aja. 10 hari, begitu masuk hari ke 11, dia merasa nikmat dengan sholatnya. Sholat di Masjidil Haram, di shof awal, gak pernah ketinggalan, enak rasanya gitu, tenang hati, waduh enak nih sholat. Akhirnya dia setelah 10 hari pertama itu, berikutnya ikhlas. Ya ikhlas, emang karena Allah, karena dia suka jamaah. Akhirnya 40 hari lolos itu dia. 40 hari, itu kiai mantau terus. Ya, begitu 40 hari udah lewat, ini santri kagak nungguin kiai, sholat aja biasa terus. Emang udah seneng gitu, udah enak. Ya. Udah lupa dah, emang gak lupa niat awalnya. Ya. Akhirnya udah lewat 40 hari, ditunggu-tunggunya, santri kagak ngomong apa-apa ya. Akhirnya sudah berapa lama tetap jamaah, kiai manggil. "Eh, sini." katanya. "Eh, ada apa, kiai?" "Ini kan hitung-hitung nanti udah lebih dari 40 hari nih jamaah nih. Ya, anak suka nih begini nih, rajin yang main teh ya. Mau jadi nikah sama anak-anak? Kan perjanjian kita 40 hari, ente lolos, anak nikahin." Ini santri bukannya seneng, tersinggung. "Astagfirullah kiai, saya sholat bukan karena dapetin anak kiai, saya karena Allah sholat." Waduh, beda sekarang jawabannya. "Kalau kiai nganggap begitu, enggak, saya nggak mau nikah sama anak kiai. Udah, nggak usah, saya mau ibadah." Wah. Ditinggalin tuh kiai. Tadi dia yang pengen dapet anak kiai, sekarang kiai ditinggalin. Ya. Akhirnya kiai geleng-geleng. "Masya Allah, ini anak ikhlas banget ini. Ya, rajin ibadahnya." Akhirnya dikejar sama kiai. "Ini yang anak cari nih. Maksudnya gimana? Anak pengen punya mantu orang yang ikhlas ibadah karena Allah." Terus maksud kiai, "Ya, anak cocok nih. Ini malah ya kandidat utama buat anak-anak. Mau gak?" Wah, jadi bukan karena sholat anak, bukan. Bukan ikhlasnya, akhirnya dapat anak kiai. Tuh, ikhlas itu berbuah manis. Ya, makanya kata Imam Ghazali, kalau seandainya kita beramal awal-awalnya itu enggak ikhlas, berhenti enggak? Jangan berhenti. Ya, ngaji gara-gara apa nih? Pala kambing. Ngaji. Apa? Somai, berangkat.
besok berangkat ya. Awalnya begitu Ustaz, iya gak apa-apa biarin aja dulu ya, besok-besok ya begitu gorengan ngaji lagi dia ya. Awal-awal kalau awalnya nggak apa misalnya atau pengen ngaji karena cari muka sama guru, cari muka sama calon mertua ya, pengen dianggap anak soleh, anak alim misalnya gitu kan, anak baik-baik. Awalnya begitu, apa berhenti? Jangan, terusin aja udah. Ntar lama-lama kebaikan itu akan berubah dia sendiri. Ya, ente kalau pengen sholat qobliyah ba'diyah, kalau di masjid semangat, karena banyak orang, ya ada lihat orang. Cuma kalau di rumah males, apakah berhenti qobliyah ba'diyah? Enggak, lanjutin aja. Ntar kalau kebiasaan, udah nggak perlu lihat orang nggak, yang penting udah biasa udah. Kira-kira nih. Jadi ikhlas itu dilatih, nggak bisa serta merta atau ikhlas. Ya, sama misalnya Bang Komar ceramah ngajar kayak saya nih, awalnya nyamplop. Ustaz, saya ceramah ini sebenarnya nyari amplop, gimana Ustaz berhenti? Ngajar tuh Bang Komar, ngajar terus biarin. Ya, ntar lama-lama dengan sudah mendarah daging, ya, nikmatnya taklim, nikmatnya dakwah. Ya, perjuangannya itu lupa sendiri tuh amplop. Ya. Dikasih enggak bodo amat, ngajar-ngajarnya terus. Karena udah enak gitu rasanya, itu begitu. Jadi awal-awal biasa enggak apa-apa. Ya, kayak anak-anak kecil kita didik, "Ayo puasa-puasa. Yang puasa sehari 10.000." Awal-awal kan biarin gitu enggak apa-apa. Ntar lama-lama ya udah biasa, udah gede enggak bakal minta lagi. Udah biasa. Paham kira-kira nih. Ya. Nah, itu. Tapi jadi kembali lagi ke sini. Dosa kita minjemin barang yang kita pinjemin ke orang lain nggak boleh. Wa idza talifat dan jika lo rusak falil mu'ir, maka wajib bagi orang yang meminjam ya an yutaliba man syaa ya bagi orang yang meminjamkan ya yang pemilik barang maksudnya ini falil mu'ir maka boleh bagi yang meminjamkan maksudnya pemilik benda tadi an yutaliba untuk menuntut atau meminta man syaa orang yang dia kehendaki minhuma dari mereka berdua. Ana minjemin sama Sholah handphone atau motor. Sholah minjemin ke Zuhdi. Rusak sama Zuhdi. Saya nuntut siapa Ustaz? Si misal Fadil pemilik barang. Fadil nanya, "Ustaz, saya minjemin ke apa? Sholah. Dipinjam ke Zuhdi, rusak sama Zuhdi. Saya minta ganti sama siapa?" Ente boleh minta sama siapa aja. Ya, boleh minta sama siapa aja. Boleh ke Zuhdi boleh ke Sholah boleh. Ya, yang mana yang boleh? Lakin tapi qararud dhaman ala man talifat tahta yadayhi, akan tapi ketetapan gantinya itu atas orang talifat yang rusak benda tersebut tahta yadayhi di bawah pengawasannya. Ya, tapi sebenarnya yang kewajiban ganti itu sebenarnya Zuhdi. Kan yang ngurusin Zuhdi. Gitu. Tapi ente boleh minta sama siapa aja. Kalau ente minta sama Sholah, dan Sholah tinggal ganti, minta ganti sama Zuhdi. Di, gua dituntut sama ini nih. Fadil ganti, ya, Fadil 1 juta, wah bayar udah tuh, ya, apa? Ya terserah kesepakatan itu. Yang penting pokoknya dia ini yang pemilik benda boleh nuntut sama siapa aja. Tergantung ente berdua, ya, lu sih minjem, lu masih kan? Gue terserah, ya, gimana? Ya PT-PT ya, PT terserah PT-PT. Cuma dia boleh nuntut siapa aja, gitu ya, bebas. Kan biasanya kalau nuntutnya kayak yang dipinjemin, karena sama yang ini nggak kenal dia, ya. Ya saya nggak kenal dia, masa nuntut sama Zuhdi, gue nggak tahu dia nggak kenal, gue tahu ya lu, udah ente, gitu ya. Tapi ntar ente boleh kong kali kong sama dia, berdua dong ganti, rusakin, gitu kan, itu boleh. Baik, kama qala sahibatu sahibatu zubat, wal musta'iru lam yu'iru lithani, fa'in yu'iru halaka tahta yadeh, yadmanu hasanin walam yarji alaih. Ya, wal musta'ir dan orang yang meminjam itu lam yu'ir, nggak boleh meminjamkan lisani kepada orang yang kedua, pihak kedua nggak boleh. Fa in yu'ir, kalau dia meminjamkan wahalakat dan rusak tahta yadaihi, di bawah penguasaan dia, di bawah tangannya, yatmadu hasanin, maka wajib mengganti orang yang kedua. Walam yarji alaih, dan tidak boleh minta rujuk kepadanya, ya nggak boleh minta ganti. Baik, kalau misalnya si Fadil minta ganti sama Zuhdi langsung nih, ya kan yang ketetapan wajib ganti si Zuhdi. Ya, boleh nggak Zuhdi minta ganti sama Sholah? Enggak, ya nggak boleh minta ganti. Mau ganti nih, ya lu rusakin, lu ganti, ya lu ganti. Nah cuma kalau ente misalnya minta mau pakai PT-PT, terserah. Cuma kalau kewajiban yang ganti siapa sebenarnya yang rusakin, gitu. Dia boleh nuntut sama siapa aja, ya. Cuma yang wajib bayar sebenarnya yang rusakin, nah, gitu ya. Nah, masalah tuh ada masalah. Lawih talafa. Kalau berbeda pendapat malikul ain, pemilik benda, wal mutasarrif, dan orang yang apa namanya memakai fiha dalam benda tersebut, ya.
kata yang kata-katanya faqala berkata a'artani, kata yang pakai benda, kan lu minjemin gua gitu ya. Ini pemilik benda sama yang minjem beda pendapat. Kata orang yang minjem, a'artani, kamu sudah minjemin sama saya. Waqala al-malik, yang punya benda bilang, bal ajartuka bikada, enggak, gua enggak minjemin, gua nyewain dengan harga sekian. Siapa yang dibenarkan ucapannya? Suddiqal mutasarrif biyaminih, maka ya dibenarkan orang yang memakai benda tersebut dengan sumpah. Ya. In baqiyatil ain, kalau bendanya masih ada. Walam tamdi muddatun, dan belum habis muddatun masa laha ujratun, ya. Belum habis masanya, yang mana di masa itu ujratun ada upah atau bayaran. Gini maksudnya, ya. Yang makai bilang lu minjemin. Kata yang minjemin, enggak, gua bilang nyewa. Nah, berarti kalau nyewa kan harus bayar. Kalau minjem bayar enggak? Enggak bayar kalau minjem. Kata yang minjem, kata makai, enggak, lu bilang minjem, kan minjemin gua. Enggak. Gua bilang nyewa. Ya, satu jam sekian. Waduh. Yang benar yang mana nih? Yang dibenarkan yaitu yang menggunakan benda tersebut tapi dengan sumpah. Wallahi. Ya, si fulan minjemin saya, Pak Hakim. Enggak, saya bukan nyewa. Saya dipinjemin sama dia. Ya. Dan bendanya masih ada. Ya. Nih, bendanya masih ada nih. Ya. Benda masih ada, dia berani sumpah, dan masa minjemnya itu belum lewat, belum habis. Ya. Kalau seandainya minjemin Pak, saya Pak Hakim benar. Saya berani sumpah wallahi, ya. Berapa lama dia minjemin sama ente? Seminggu, sekarang berapa lama? Dua minggu, dua minggu. Berarti lewat seminggu nih. Yang seminggu ini jatuhnya gimana? Jatuhnya nyewa. Karena tadi dibilang saya dipinjemin seminggu. Sekarang kenyataannya dia udah dua minggu minjem. Ya. Nah, sedangkan yang pemilik benda bilang, enggak, saya gak minjemin, Pak Hakim. Saya bilang nyewa dua minggu. Katanya enggak, minjemin saya. Berapa lama? Seminggu. Ya kan dua minggu. Nah, dua minggu ini gak dipercaya. Nanti wajib bayar ujrohnya. Paham kira-kira? Ya, jadi yang dipercaya itu kalau dia berani sumpah bahwa dia itu dipinjemkan dan masanya itu belum habis dari masa pinjamannya. Kalau masa pinjaman udah lewat, ya berarti ya ada waktu yang lewat tuh, yang situ ada biaya dong di situ. Ya, kalau orang pakai benda kan sewain ada biayanya. Nah, sedangkan pemilik benda bilang saya sewain Pak Hakim. Nah, itunya yang waktunya itu, waktu penyewaan itu yang dibayar. Yang melebihi masa pinjaman. Ya. Enggak, dia kan contohnya bal ajar tuh kak bikada, saya sewakan benda ini kepada kamu dengan harga sekian. Udah ada kata yang punya benda, dia udah bilang, saya bilang Pak Hakim seminggu untuk mobil motor saya pakai silakan gope. Dia minjem dua minggu. Nah, berarti kan dia udah ngomong nih. Kata yang pakai motor, enggak minjem kok, enggak nyewa. Kan sampai sumpah tuh. Iya, sumpahnya dibenarkan, ya diikutin sumpahnya, diakui kesumpahnya selama bendanya masih ada, ya. Dan juga masanya itu belum habis dari omongan dia. Kalau dibilang, ya oke, kata Pak Hakim beri sumpah, Allah, oke, berarti saya percaya sama kamu. Berapa lama kak kamu dipinjemin? Seminggu. Sekarang dari mulai pinjam sampai sekarang berapa lama? Dua minggu. Ah, berarti lewat. Kalau lewat, berarti yang lebih dari seminggu itu nggak dibenarkan. Itu berarti jatuhnya apa? Sewa. Itu paham kira-kira. Ya, jadi sumpahnya itu harus sesuai dengan masa yang dia katakan dan bendanya itu. Pemakaiannya tidak melebihi itu, tahu kira-kira, ya. Percayaan yang minjem nggak kuat, ya karena kan ini sama-sama apa namanya bendanya, pertama bendanya di tangan yang memakai, kan orang nggak mungkin pakai benda tanpa izin yang punya gitu kan, kecuali nyolong, lain cerita nyolong, ini kan nggak, dibilang saya minjem Pak Hakim, ya. Karena kenapa dibenarkan? Pertama, ya dia berani sumpah. Yang kedua, ya karena kalau membenarkan yang pemilik benda, ini ada tuhmah, ada sangkaan. Kenapa sangkaannya? Dia pengen dapat duit. Ya, awalnya kan pertama bilang minjem misalnya. Ya, tahu-tahu pas depan hakim bilang enggak saya nyewain. Berarti ada sangkaan dia pengen dapat keuntungan dari orang yang minjem sama dia. Ini sangkaan ini bisa mengalahkan pihak yang minjemin, pemilik barang. Berarti kan merugikan orang yang minjem. Kan kalau seandainya dibenarkan yang punya barang, gampang aja ntar kita, ya, saat punya mobil, ya pakai. Dan seminggu kita tuntut, mobil gua balikin, bayar 2 juta. Kok lu bayar, Ustaz? Kan gua nyewa. Atau siapa nyewa? Ustaz bilang minjem. Nah, naik ke hakim, kalau yang dibenarkan saya gampang aja, mobil saya. Jadi tinggal nominal
berapa? Iya, tinggal nominal berapa aja. Nah, itu kan merugikan orang yang itu. Makanya didahulukan orang yang memegang benda dengan sumpahnya tidak memiliki dan melewati masa yang ditentukan. Jelas kira-kira ya. Baik. Kemudian babul ghosob, wallahu a'lam. Babul ghosbi. Ya, ini bab ghosob. Ghosob itu ya beda sama nyolong ya. Kalau nyolong itu pakai benda orang tanpa izin dan gak dibalikin, ngambil benda orang. Ya, kalau ghosob ini ngambil benda orang lain untuk digunakan tapi dia niat balikin. Ya, tanpa izin tapi. Ya. Beda nih hukumnya dan sama-sama haram. Ya, hukumnya sama-sama haram. Ini enggak boleh ini. Kadang orang nyepelein ya, main pakai-pakai aja, pakai-pakai. Hah? Punya kakak atau abang. Iya, punya saudara, punya teman sekamar misalnya kalau di pondok. Ya, ini selama ya tidak diketahui ridhonya. Kalau misalnya abang adek biasa sih, kalau biasa abang adek ini biasanya ya pakai-pakai aja biasa gitu. Cuma kan ada juga orang yang wataknya beda. Jangan pakai-pakai, entar rusak sendal gua. Nah gitu. Terus handphone gua. Ya kan ada orang begitu kan? Enggak mau barangnya pakai orang lain. Nah itu kita hormati privasi dia. Enggak usah bilang pelit lu, enggak usah bilang gitu, emang dia enggak mau campur-campur sama kita. Ya. Nah, kalau kita maksain pakai enggak tanpa izin, ya itu jadinya gosong. Ya, gosong dosa haram tuh. Ya. Kalau rusak atau ya, manfaatnya hilang, wajib ganti entar. Gitu, ya. Baik. Nah, gimana? Jadi ya, memang Anda juga pernah baca hadis itu yang Rasulullah mengatakan keuntungan nih, keuntungan buat orang yang ngutangin uang misalnya, bantu orang lain ngutang duit 1 juta, Bang Omar nyimpin Anda duit 1 juta, ya, terus Anda nggak bayar ini misalnya karena misalnya Anda mematil, kalau mematil ini berarti sengaja bisa bayar cuma nggak mau bayar, Anda dosa tuh, jangan yang menderita Bang Omar, sialan. Minjemnya aja udah gampang banget tuh, melas-melas gitu, tarik kabur-kabur mulu misalnya gitu ya, enggak dapat bayaran mah itu Bang Komar dapat pahala kata Rasulullah, sedekah sejumlah uang yang dia pinjamkan ke orang tersebut setiap hari sampai kapan, sampai dibayar ya, benar selama enggak dibayar sehari sedekah 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta, masya Allah untung sebenarnya kita tuh ya, ntar di akhirat masih bisa nuntut lagi. Udah dapat untung, double bonus jadinya. Ya. Jadi sebenarnya kalau ada orang ngutang sama kita nggak dibayar, ya kecuali misalnya gini, ya tadi mematil itu sengaja ngulur-ngulur waktu, padahal dia bisa bayar tapi nggak mau bayar, itu dosa tuh. Tapi ada orang yang bukannya mematil emang nggak mampu, perkiraan dia minjem duit buat modal dagang, perkiraan untung, tahu-tahu corona Ustadz, nggak boleh jualan saya, ya gimana duitnya ini duitnya, jadi ya. Ya bisa balikin. Kata Adi, nah, gimana? Pan, duit pan. Ya kemarin minjem 5 juta. Ya Allah maaf ya, bagai jalan bisnis gue ini. Malah rugi ini. Bayar karyawan, beli barang-barang habis. Ya, gimana? Ya ntar dah, sebulan depan dah gue usahain. Bulan depan, mundur lagi. Emang gak mampu? Ya ini gimana? Ya udah biar aja. Itu pahala ngalir terus tuh. Minjem berapa? 5 juta. Tapi jangan dibungain. Ya bulan depan 6 juta ya. Ya jadi riba jadinya. Ya. Kalau nggak dibungain, pahala terus mengalir. Ya. Ini sebenarnya ya untung rugi ya. Kalau kita minjemin sebenarnya minjem itu untung aja. Di secara apa? Secara akhirat untung dia, secara ukhrawi. Cuma secara dunia, secara ekonomi ya rugi. Duit kita nggak dibalikin. Ya. Tapi makanya ulama mengatakan kalau kita mau meminjamkan uang kepada orang lain, maka siap-siap nggak balik duit kita gitu aja dah. Siap-siap nggak balik. Karena kondisi orang itu berbeda. Ya berbeda-beda, ada yang dia memang nggak niat balikin, niat ngerjain kita doang kabur, ada yang dia bener mau minjem mau balikin, cuma begitu mau balikin nggak ada rezeki, ya gimana? Nah kita bagi orang yang punya duit ya yang minjemin, maka disunahkan mengasihkan ikhmal, mengasih waktu, tenggang waktu. Om punya duit Ustaz, ya lagi sepi banget dagangan, ya yaudah, berkapan kira-kira? Ya, 1,5 tahun Ustaz, 3 bulan ya, yaudah, kasih waktu biarin. Secara matematika kita rugi sebenarnya ya. Itu duit kalau kita tarik bisa kita pakai modal, kita bisa putar, kita tahan sama dia gara-gara, cuma dari segi akhirat untung kita ya, untung ya. Dan selama kita ngebantu orang lain kata Rasulullah, wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhi,
Allah akan menolong seorang hamba selama hamba itu mau menolong saudaranya. Selama kita nolong orang, Allah akan nolong kita. Mungkin dari situ kita kelihatan rugi, cuma bisa jadi dari jalan lain Allah akan bantu usaha kita, ya lebih berkah jadinya gitu. Ya kalau mau coba meminjamkan, Bang Omar ada duit saya pinjam, ya yang masa 5 juta gitu, 10 juta. Oh mau buat pinjemin, ya, minjem Bang Omar, ya nggak ada ya Pak ya. Kalau buat pinjam nggak ada. Ya, tapi ada lagi cukup. Oke, okay, ya. Ya artinya gini, kalau seandainya kan kita udus itu bukan ini sekali malam itu, setiap acara Ustaz wudu mana di situ, ya, berarti udah umum yang buat apa jamaah yang mau wudu situ, itu nggak masalah, nggak ini pun nggak masalah karena sudah kita tahu ridhonya. Kecuali kita nggak pernah ke situ, nggak pernah numpang wudu, ya kita nggak tahu dia boleh apa enggak, ya pakai airnya dia kita pakai aja, ya bos orang datang marah-marah, ngapain lo wudu? Nggak bilang-bilang, ya buat wudhu juga, emang apa sih? Nggak boleh juga gitu. Ya, udah pakai air orang, kita marahin dia lagi. Ya, pelit banget loh. Dimarahin orang. Ya, nggak boleh, gitu. Kecuali kayak gini, ya itu udah oli ma'ridahu, diketahui emang diperbolehkan. Oh itu mah. Ya itu berarti kalau depan rumah dia emang udah umum ya. Zahirnya itu dia nyediain buat orang yang lewat. Ya, itu buat siapa aja boleh. Ya, buat cuci tangan tuh boleh, bebas itu. Ya. Asal jangan dibawa embernya. Cuci tangan doang. Ya, masuk dikasih ember nih. Mau ember. Orang cuma buat cuci tangan, kasih ember bawa pulang embernya. Setiap ada ember bawa pulang. Dibagi, bukan dibagi, orang buat cuci tangan doang. Ya. Jelas ya? Baik, ini soalnya udah ngasih kode. Kayaknya ada yang datang itu. Ya, kita tutup aja. Kita baca Fatihah. Oh ini gara-gara Bang Komar ulang tahun jadinya. Biasanya ulang tahun mulu. Kemarin nggak datang ya? Oh iya, jadi gara-gara kemarin. Ya. Jadi yang pengen makan bakso, ya minggu ini nggak usah ngaji, besok minta gitu. Jadi udah dibeliin. Baik, soalnya mah ya. Tapi itu khusus Bang Komar itu kayaknya. Gitu tuh dengan baca Fatihah. Temuan pada Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan. Baik kita pelajari, Allah jadikan sebagai ilmu manfaat dan mudah-mudahan kita senantiasa istiqomah dalam majlis ilmu menjadi zikir dan berharap mudah-mudahan dimatikan oleh Allah sebagai para pencari ilmu dan dapat pahala syahid dari Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin shalihah wa ila hadratil habibil mustofa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فاتوب علينا توبة تغسل كل حوبة لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سؤال
ruhni salla wa sallam rabbi alaihi adal habbi wa alihi wa sahbi inad dhashi suhbi walhamdulil ilahi bilbadi wa talahi walhamdulil ilahi fil badi wa tanahi hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi illa Allah ala al-hadi sallallahu la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah alaihi salatullah Allah Allah irhamna أنت مولانا الله الله وقبلنا ما لنا غيرك الله ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل الكافي كفنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله اللهم يا ربنا جوقك لو بركا لا برس بانيك لوغت بانيك بوات ناجي حاجي باركانيا نبي ولي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله برحمة عاجلة يا الله بها يا الله بها يا الله برحمة واسعة يا الله بها يا الله بها رحمة عامة يا الله بها يا الله بها يا الله بصلاح العاقبة يا الله بها يا الله بها يا الله بغفران الذنوب يا الله بها يا الله بها بستار العيوب يا الله بها يا الله بها يا الله بالتوبة والقبول يا الله بها يا الله بها يا الله بعودة سليمين يا الله بها بها بفضل رب العالمين يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة عند الممات ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقيا علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.